Kacang-kacang. Cakap batin, cakap ka bawah. Cakap papan, cakap maruki. Ayo, ini mau. Dia jawi ketek udah lombo kan, nyo. Iyo lah, heran ini, 15 hari ko. Ndak salah lah, cik koi potang lai agak tinggi ketek. Ndak godang saketek. Kini 15 hari tambah ketek, banyak, tak lai makan-makan. Lai, Nyek. Kurang makan. Lai banyak. Tu apo nan kurang kini? Dek ketek badan. Gizi nan kurang, Nyek. Kom, kom. Gizi nan kurang. Yo. Kurang gizi, kiro lain dak gigi. Gigi yo, nyo paling. Nyo gigi. Ayo, lubang lo ciek. Iko masa pertumbuhan koko gigi tangga tu. Kami tu. Tangga gigi. Tangga gigi. Ketek baru ni. Ketek baru ko. Baiklah tu. Inamun boleh mau cakap. Ha. Cubo ah, Kak. Anyek. 15 hari nan lalu kan inyiak suruah. Tere batere-tere kan. Yo, Nyek. Lai ado nan tasuai. Lai, Nyek. Ah, iyo batua urang kini. Kau badongan, Nyek, ko? Ah, badongan lah. Lah, Nyek. Baru leh. Lah. Ah. Tere batere batere juo. Tibo di pangkalan. Tere batere batere juo. Tibo di mangga. Mandaki ka Koto Alam, manurun ka Kelok Sambilan. Tibo ambo Payakumbuah, kan, Nyek. Di ma tibo? Payakumbuah. Ah, bari ka cakap tibo Payakumbuah. Muang. Takuiknyo pagi situ bana suruah awak. Banyak je tu. Ka Payakumbuah. Banyak je. Ah, ndak buliah lah, sio. Alah, sorry lah. Tere batere batere juo. Ah. Jadi banyak pun terenyo, Kak. Mandaki ka Koto Alam. Lewat buleknyo. Kama? Lagi Payakumbuah nyaku. Ayo, tere, kok. Dari Payakumbuah tu, Payakumbuah baliak. Di ma mandi cako, nak tabek koriang, ah? Modal nang koriang, Nyek. Ah, yo patut. Tu, ah, pulang baliak. Tere batere batere tu. Ha. Tatunggu dah ko toko Amirula ko, Nyek. Toko apo lo? Amirula. Ko namo urang ko apo? Namo toko, namo urangnyo iyo, iyo, Nyek. Ha. Baa dek tahu jak ba situ? Bamerek situ. Baca situ, Nyek. Baa bunyi cak tu? Toko Amirula, dagang rupa-rupa, kantan ada, sampola pun ada, Nyek. Sampola pun ada. Manggaleh karambia, Nyek. Manggaleh karambia, Amirula. Iyo. Ai, rokok. Wah, nan sesuai situ. Amirula ko ngecek jo anaknyo, Nyek. Ha. Kok iyo kalian kapuak jo mangkinang. Yo. Lah puro di sini. Ha. Lah tibonyo kalian di sana. Kalian di Gunuang Kelok Tigo. Siko banyak. Yo. Siko kau Gunuang Kelok Tigo. Yo. Ha. Patahkan lah rasian tigo patah. Dari tigo rubuh, sana cari urang panyamut. Sama panyamut itu. Pakecek inyo panyamut. Indak, Nyek. Tu. Kok nan, Nyek. Ha. Dan manggaleh sosis tu, Nyek. Bakso bakar lagi. Nan itam kuali yang tu. Ah, itu ni. Yang kita samun di pangkalan. Yo. Ah, iyo, Nyek. Inyo nan ngecek. Itu, Nyek. Kau bunuh tadi, Kak. Ih, malimo ndak bunuh deh. Tu pari nyo kalalu, Kak. Ari ni yo kini, Nyek. Etong mona lah dulu. Ai joleh. Ko kini ko nanti nak tibo. Etong lari lu. Lopek-lopek limpiang. Ha. Aji-aji kalamai. Yo. Dulu kami pado juo. 15 ari satangah bulan. Ndak kurang, ndak labiah. Pas, Nyek. Pas. Pas. Yo, kini. Etong aja, Nyek. Hah? Etong aja. Yoi, tu nan etongan. Oi. Lai takona. Dah. Sabulan bara ari? Ha, satangah bulan bara? 15 ari indak? Ha. Ma dulu kami pado Jumat? Dulu kami. Ha. Ma salah etongan tu? Lopek-lopek limpiang, aji-aji kalamai. Dulu kami pado Jumat 15 ari satangah bulan. Ha, iyo tu dah. Kan iyo tu. Ha, iyo kini nyo balalu juo. Ha, tu baa ko? Kito nanti siko ni. Bara urang, Kak? Jantan tino. Kaduonyo, Cek. Jantan ciek, laki-laki ciek. Jantan ciek, padusi ciek. Eh, sapasang. Yo. Ah, di bawah. Kamuniang sawalih, salulung batang padi. Kuniang-kuniang bakilek, laikan tabodi. Udah itu. Itu garak mangarik ekonomi mah. Itu yo salero, Nyek. Mulai mambawa puro, bakilek-kilek, cakap, lepo deh. Korek, Nyek. Lain lalu nah, eh? Ah, lain lalu cabi tu, no. Ah, itu, eh. Itu, Nyek. Kini yo ka lalu. Pasti diro kito. Kaji lamo ka lalu kito ko nah. Ah, lai, Nyek. Lai. Lai. Ah, kito nanti ni, dibagi dompet, bakode. Ah, jadi. Kok urang lalu ko. Kok kondia lalu. Kok cigak ko, Kak. Alah, kito bagi dompet. Ah, bitu, Nyek. Ah. Ana bingung-bingung dah, Cek. Nan kondu-kondu di bawah. Ah, iyolah, sabar tu. Ah. Nan ambiak di bawah. Adi. Ah, iyo, ado juo, baru. Pantun cek dulu. Ah, elok tigo gunung malipek. Sapakat payah murah marampek. Sadang mananti dagang lalu.